Chokri along ilitum Karbi Nimso Chingthor Asong, KNCA, lapen All India Progressive Women's Association patirpi ponsi ladak Diphu angkang so-arlo atum, penang an atum chokamar pen chenglok, do-an so-arlo atum sitame pini ning kipung. Kopiloma, dak Diphu arongsopi amatsi pini so-arlo atum aphan abangke jokvan kalidet. Pini sorkar atum so-arlo aphan raikom pithekthedet. Pini jongsi dak Diphu pen ha Lumding Road, ha four lane an, Diphu pen Manja jongsi patrol, police patrolling do puson tangte lahai aghotona ke avedetji. Lasi pini ladak District Administration aphan lapen jasemet Karbi Anglong a district a DC pen chenglok, SP pen chenglok, dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum laso women safety aputhak, women protection aputhak labangso abangke safeguard pivek nangji. Kali pulo tangte pini ketheklonglo je Karbi Anglong ke non abangke crime zone asonsi mandetlo. So-arlo atum ke jokvan kalidetlo. Non anta 75 years Amrit Mahotsav pusi India independent abangke talonlo. Sita pini konatlo so-arlo atum? আজি নাৰী স্বাধীনতাই নাইকিয়া হৈ গ'ল। আজি মহিলাসকলক কোনে স্বাধীনতা দিব? আমি নিজৰ মতে আমি কাম কাজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, শিক্ষা দীক্ষাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ঘৰত থকা মহিলাসকলো কিন্তু আজি কোনো সুৰক্ষিত নহয়। যাৰ ফলত আমি আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ, আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ এই ডিফু চহৰত কেইবাগৰাকী মহিলা, কেইবাগৰাকী ছোৱালী মৃত্যুমুখত পৰিবলগীয়া হ'ল। Gang rape, murder, এইবিলাক আৰু পিষ্টলেৰে গুলীয়াই দিয়া, এইবিলাক ঘটনা কেনেকৈ কিয় হ'বলৈ পাইছে? গতিকে ইয়াৰ ওপৰত আজি উত্তৰ দিব লাগিব। অসম চৰকাৰ উত্তৰ দিয়ক। আজি কাৰ্বি আংলং, টিম কাৰ্বি আংলংসকলে তেওঁলোকে নাৰী সুৰক্ষাৰ কাৰণে পদক্ষেপ লওক, সেইটোৱে আমি আজি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আজি pini abang theklonglo je Rina Rongpipi alangli ke amethang arit kam kachoklem damsi kedam. Kam kachoklem dam kedam pen nangkachevoi ahut alangli asap ingtingcher ajoine pini abang ke alangli hem nangcheleledet. Komane otlangno atum, kaheno atum abang ke alangliphan asoi cho-en pat hala kangram along an alangliphan ponsi un-an adung inghoi chenek holo pen alangliphan abang ke apran armutdet. Tangte komantulo ilitum so-arlo atum ke jokvanpo? Achu helang Sukuri Rongpipi, Tissopi aphan. Sukuri Tissopi aphan konat ma kepathi, halaso area si pini Rina Rongpipi sitame haladak a-dead body kelong. Lasi manghumemelo. Laso Lumding Road, laso tovar ke, ladak abang ke criminal atum atovar lo ma? হত্যাকাৰীৰ কাৰণে এৰি দিছে নেকি আজি লামডিং ৰোডটো? 3 মাহৰ আগত 23 বছৰীয়া ছোৱালী নিজৰ ঘৰত শুই থকাৰ অৱস্থাত গুলীয়াই হত্যা কৰি দিছে। আজি এগৰাকী বৃদ্ধ মহিলা ৰীণা ৰংপিপি, তেখেতে ইমান বয়সস্থ মহিলাক তেওঁক বলাৎকাৰ কৰি তেওঁক হত্যা কৰি দিছে। আৰু কেইদিনমানৰ আগত আমাৰ লৰিংথেপি 13 বছৰীয়া ঘৰত বন্ধ কৰা ছোৱালী এগৰাকীক ঘৰৰ মালিকে বাৰ বাৰ তেওঁক ধৰ্ষণ কৰি এতিয়া তাইক গৰ্ভৱতী কৰি দিছে। গতিকে এয়াই নেকি মহিলাৰ ষ্টেটাছ? এয়াই নেকি কাৰ্বি আংলঙত মহিলাৰ অৱস্থা? গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি কেতিয়া মুক্তি পাম? বৰ্তমান চৰকাৰে মহিলাসকলক সুৰক্ষা দিয়াত ব্যৰ্থ হৈছে। গতিকে আজি আমি মহিলাসকল, ইয়াত বিভিন্ন মহিলাসকল আহিছে, তেওঁলোকৰ ক্ষোভ প্ৰকাশ কৰিবৰ কাৰণে যে আমি কাম আমাক paklangsi ladak nelitum ha Diphu town pen ha bus stand, Gandhi Park, haladak kopilo ma, Horbong, halaso an damsi bangso ningduk ningkipung chepaklang pen nelitum hadak candle march kedamji. Lasi kadokave Diphu kedo, Diphu angkang dak 1 lakh sose abangphu bangphi do. Tame pini lahai hui akesung ahut kopi balo nangtetedet? Lata neli ke pini citizen aphan arju ingtung. Athe ladak sonsuri akesung non Diphu alongsi dopetlo. Keplang kephi atum ta Diphu alongsi do-etlo. Tangka kedo atum ta Diphu alongsi do-etlo. Sitame pilo pini inut so-arlo thilot along pi balo nangbarbedet? Laso along ke kadokave ta cheto nangji pusi nelitum pini so-arlo asong ahin pen sitame nelitum abangke isi kehang pon sitame dolo. Lapen nangkachetodunji aphan kevangji apor ansose so-arlo aphan keraikom thekji aphan kachetoji aphansi nelitum ahin pen abangke isi demand pipon ingtung. Lalo. Karlitang la Rina Rongpipi aphan apran armut det aphi sitame non puan sitame hala apran karmut atum aphan kenep kangnang lapuson avelang si labangso aputhak nanglitum Laso aputhak si nelitum ke pini condemn lo. Karbi Anglong laso law and order atum kopi pulo amek tong jangklip ma. Non anta alanglitum nep thekthedet. Pini 5 days lo. Ha 17 pen pini abang ke 20 laso ni phli phong bong. Non anta kopi pusi culprit aphan nep thekthedet ma. Lasi nelitum abang ke pini karju kangtung. Lasi prapjin pen la irui angbong within a week Karbi Anglong Police, Assam Police-এ এই অপৰাধীক কৰায়ত্ব কৰক। কৰায়ত্ব যদি কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলা আজি ৰাজপথত ওলাই আহিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Lalo lasi kadokave so-arlo pupe, pinso pupe thurpak pen lahai crime against abang ke ilitum abang ke kadokave thurpak si chesong nangpo. Lapen jasemet araki kecho atum, amu kecho atum, drugs addict atum, whore addict atum aphan sitame lahai hui action abang ke dak authority atum pen sitame en nangji. Athe lahai hui ajoine si pini crime abang ke aphi-ong bat-ong asonsi theklong. Tangte, BJP sorkar pen isi slogan do ni, BJP sorkar ke Beti Bachao, Beti Padhao. Lason kepathi, mepik ason. Lasi sorkar aphan nangli pi. Neli sorkar aphan lasi pu ingtung, BJP sorkar atum. অকল slogan দিলে নহ'ব। মানে taram chore chokche, Beti Bachao, Beti Padhao, এইটো অকল slogan দিলে নহ'ব। তেওঁলোকে আজি সঁচা অৰ্থত বেটীসকলক, ছোৱালীসকলক, মহিলাসকলক সুৰক্ষা দিয়ক, সেইটোহে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। কিন্তু অতি দুখৰ বিষয়, আজি ভাৰতৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টত আজি 150তকৈ অধিক MP কিন্তু মানে ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড আছে। গতিকে ইয়াৰ পৰা আমি অনুমান পোৱা যায় যে এইটো অকল শ্লোগানহে তেওঁলোকে দিছে, কিন্তু সঁচা অৰ্থত যিসকল নেকি ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড আছে আৰু ৰেপ কেছ যিবিলাক অপৰাধী, সেইবিলাকক কিয় টিকেট দিছে? এইটোৱে মই আজি বিভিন্ন দলকো আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ। Arju ingtung neli, kopi pusi party atum ta, pini national party punon, regional party punon, party do-an atum ta কিয় ক্ৰিমিনেল ৰেকৰ্ড থকা ব্যক্তিসকলক তেওঁলোকে টিকেট দিছে? আজি 150তকৈ অধিক MPসকল হৈছে criminal record with rape, murder. Lahenlo mati kechokche ke. Lasi lason a criminal atum aphan abang ke ticket ta pinangne. Any higher post, jat a power ta pinangne pusi nelitum abang ke.